Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bo. Muli bwanji anthu nonse okhala ku Blantyre? Ine ndabwera ngati meya wanu wa mzinda wa Blantyre, mene mumandidziwira, Isaac Jomo Osman. Ndikufuna ndipereke uthengawo. Anthu aku Blantyre akudandaula kwambiri ndi zinthu mmene zikukhalira Blantyre. Number one, ine ngati mwini mzinda, khumbo lathu ndikuona anthu okhala mu mzinda akukhala moyo wapamwamba kwambiri, chifukwa munomo ndi mtown. Ndati lero nditengerepo mwayi kupempha anzathu a Blantyre Water Board komanso aku ESCOM, enough is enough. Zimene zikukhalira pano, anthu akuzunzika. Ndiye tikudabwa kuti kodi anthu amene wawa akuchita dala ndi cholinga choti anthu aziti boma la mkulukuta moyo ikulephera kuyang'anira anthu ake? Ndizomvetsa chisoni kuti town muno madzi akumakhala mwina 3 weeks osatuluka madzi. Komanso kalekale kumakhala zima water bouncer zomwe zimapita kukagawa madzi m'maderamo, sizikuchitika iya. Anthu mtawuni muno akukhala mtawuni muno mwina 3 weeks opanda magetsi, zinthu zomwe sizingachitika m'mbuyomo. Anthu ena ati akungosekerera zinthu ngati zimenezi. Ndiye tikufuna tikupempheni ku Blantyre kuno, ine meya wa mzinda komanso makhansala onse, ndife okhumudwa kwambiri. Mwina kuli ena ache kumenekoko omwe mukupanga dala kuti zimene zisamayende, chifukwa ndinu nomwe miyezi yapitayi kapena ulamuliro wachokawo magesi samazimazima, madzi samasiyasiya. Komanso madzi akamasiya mapereka mauthenga kuti lero dera lanu madzi asowa. So ifeyo tatopa. Ndiye mwina mutidabwa kuti tatengana ndi anthu a Blantyre ndikubwera ku maoffices kwanuko. Anditi tidzayesesa kuti tichose anthu inuyo omwe mukupangisa kuti zinthu zisamayende. Mukhala ngati mukunyozesa a president a dziko lino, and izi sizivomereza iyani. Ku Blantyre ndi town, sikumidzi iyani kuti anthu azivutika ngati alinso kumidzi. Aa, kunoko muli zimbuzi zambiri zogejemula, and tikudandaula Blantyre muno muli kolera, anthu akudwala nkhani ya kolera, polio, zonse zikuchokera mtawuni muno. Inuyo osamva chisoni iya, olo chinaleke kukukhuzani kuti mwina mutenge zima water bouncer muzikagayira anthu madzi, ayi, mwangokhala chete, eh? Ndikupasani warning imeneyi, and izi zilekeke mtawuni muno. Anthu asamagone mu mdima iya, anthu asamakhale opanda madzi, ayi. Ndikuti ntchito yanu mukulephera. Yemwe akugona kuma institution awiriwa, dzukani, musagone iya. And ifenso ngati ana amkulukuta moyo sitilola kuti a president azitukwanidwa chifukwa choti cha anthu awiri atatu omwe mukufuna zinthu izizi zichitika inuyo mmene mukufunira. Ayi, zimene zisachitikenso iya. And muyesese izizi. Ulendo uja tinakuitanisani, tinakambirana nanu, munapanga assure kuti anthu samavutika, anthu a Blantyre muno, nkhani ya madzi ndi magetsi omwe. Ndikulankhula za Blantyre chifukwa ine ndili meya wa mzinda wa Blantyre. Ndiye tikulankhula izi, chonde tikukupemphani, you need to wake up. Will not sit down and tolerate what you are doing. Enough is enough. You know we have a lot of diseases here in Blantyre. We have cholera. When you go deep down, you find that cholera is coming because of the water system that we have. Can you please think about the people? This thing is affecting a lot of people. You know, water is life. Without water, there's no life. When you go around here in Blantyre, you find 3 weeks or 2 weeks without water. This is bad, and it's very bad. If there are some of you who are doing this just because you want people to insult the president, you are lying. We are going to come for you. We are going to get all the people and come there together with all my councillors. So please change what we are doing. Another thing that I want to say, mulipo anthu mukuba katundu omwe amayikidwa ma sign post, zinthu zaboma zomwe zikuyikidwa m'Blantyre muno, mukuba, tikupezani. Kaya ndinu mzimayi, kaya ndinu mzibambo, kaya ndinu wachinyamata, m'Blantyre muno tifuna anthu aziyenda bwinobwino. Tawuni yathu ya Blantyre tifuna munthu azidziwa kuti ndi otetezedwa. Ife a Blantyre City Council limodzi ndi apolisi tikuziwa kuli anthu ena ati omwe mmalandira zobedwa. Anthu akabama zakugulisani inu, ife tikuziwa mwapanga izi kwa nthawi yayitali, koma nthawi yanu yatha tsopano. Tikupezani, and muziwe kuti tikupezani makwanumo. Tikufuna zinthu zaboma zisamalike, musamangototola zikwangwani zomwe zikuyikidwa kumakakhomera makasu chani. Tikupezani ndithu. Mukuziwa kale kuti ine ngati meya wa mzinda wa Blantyre ndini network iso madera mwanumo, kaya kuNdirande, kaya kuMachinjiri, kaya kuti, tikupezani ndithu, musakayikenso iya. Ena mukumachingira anthu, kumamenya ena, kumabera anthu ena, kumalanda anthu zinthu. Musadandaule ya, tikubwererani. Blantyre tikufuna anthu azikhala mwamtendere. Uthenga omwe ndinali nawo ngati meya wa mzinda wa Blantyre. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.